Arimi na biashara ba miraa baugite bakarungamia maandamano jaria barabangite kwenda kwewa kanya atongeria kwaranira na thirikari mantu jegie gukiria biashara iji. Amwe nabo baugite ni bakuthangika mono niuntu ni antu bakai mono bai baruga ya kwendia miraa nthigurune ya Somalia, na buu ni bukubainyiria mono biasharene iji. Bariuga baria bai baruga ni bakubagurira miraa na maguri ja nthiguru mono, niuntu ni bakumenya ni bonka aki bakagikia miraa iji Somalia. Ta uria Nicholas Chabari agutwira, abiashara na arimi ba nandi ni bakuria thirikari ya Kenya kugwatanira na ya Somalia kenda kwejana baruga kana license kiri abiashara babaingi. AFA takio gikundi kiria kiusikana na kweana license cia mantu ya miraa na other agricultural produce. Ibatwirire mwanka thaa ii beanite license 25. Lakini iria ciitikiritue rutere rwa rungi, ki 25 bau baria bautuma miraa nacio ni antu batantatu, na thina ni Somalia na aria iri. Na kuumania na unyiu bwa license iria ciitikiritue kwendia miraa nthiguru ya Somalia, no kinyamara kionthe kiumirite, arimi o amwe na biashara ba miraa rionthe bakiringa gituma, nontu bwa kwithirwa miraa no eka kuthi na mbere na kugwa maguri, nontu bwa kwithirwa antu o baria bakwira miraa ntere cia Somalia ibakai na baya na aga barigura miraa imikai, untu bwa butigira antu baria baina miraa batakwona bantu a kwendia na goro imbega, untu bwa butigira kinya bakiendagia na mbecha gwa ira aguri ba miraa bakwenda. Bara Waziri Munya aere license ya ukamata miraa kuringana na sheria iria we anekire ni antu batano. Bara twita katero. Baa nibo baerwe inya na baawa watho na betikirua kithirikari ya Kenya, kithirikari ya Somalia, gwikia miraa thokone ya Somalia. Thina iu nio twinio rindi. Thina miraa iriuma kiri thirikari ya Somalia na Kenya. Nontu bwa mbere, kiri antu baba ba license utuma miraa Somalia, bai antu very few, antu batantatu. Na antu babaingi kwatuku bakwenda gutumirwa miraa nau Somalia, baacia license nau ndene nthi ya Somalia. Nio thina itumite kinya miraa yithirwa miraa ikiacia mbia. Kuringana na record ya AFA, baatu thoko ya Somalia yomba utumira tani 50 o ntuku, iria ciumba kuuma cia miraa ya Kenya ciaita Somalia, tani 50. Mwanka thaa ii katero cia antu batano ciaitire mubango jwa inyiliwa, batiutwa kwenda cia tani 50, baritwa kwenda cia tani 6 mwanka 10. Ni kuuga atiri antu betu, na aria Sumari, aria miraa, baria tani 50. Baa bakwenda twita makatero, barenda baendie tani 10. Kenda mbi, kenda beta na tani 10, thoko ikwenda tani 50, beendia maoria i maita ya tano. Nontu bukureta tani 10, lakini bitu kwenda tani 50. Bwachoka na Iembe Tiania iria turimaa miraa, withire ndene ntuku batu twi capacity ya kurima na uketha tani 100. Tani 100 niyo tukua, imwe yete Somalia, Tanzania, imwe tukaria na Kangeta, Lare, wapi, Eldoret, Kisumu. Nindi nontu thoko yina capacity ya kutua miraa o ntuku tani 100, bukeeja bukienda kugura tani 10, kwatwika ka bukaawa kinya miraa utheri. Nontu miraa ni imingi, na bibukwenda i kintu kiria. Au nio atumite miraa yinama kuuma mweri wa 3 twimendecia 1600, 2000 ya ciringi 200, 300. Kinya ukethira, yethira nara Somalia baete antu batantatu thoko, permit cia kugura miraa, thirikari yetu ya Kenya, turi antu bembi tukuria ni ibi utuma iria kwona arimi bakuinyilika yaria na antu ba Somalia, miraa yongelwa, abiashara bongelwa baria bakwenda permit. Indi arimi baba o amwe na abiashara kiria bakuromba thirikari. Miraa ni imingi, lakini iria gwita Somali miraa imikai. Waziri wetu wa agriculture atuolerie mantu ja balosi. Raisi natwire autunenkera balosi o miraa na i Somalia. U ati nguya balosi gutatua thina ira kenda ona kethira ni abiashara batantatu ba 20 ka 50, kenda miraa imingi yumba gwita nthi ya Somalia. Kuu nontu bara barungamirite agriculture na mabalosi na antu bembe, olelieni antu benu boteseka muno. Kuu kiriro kietu niki? Katero ii itikumba kuyulilia wirane bwa license, Na license iria baerwe icia kuuga ikieni tani 50. Urireni arimi tani 50, nabo baui tani 10, tunataka waondolewe. President wa Somalia na antu baba bamwakilishite, itukuromba ukia kwithira atitikiria twongela license ira kumania Somalia ba license antu bangi babaingi kenda competition ya miraa ithire iri iguru. Era waziri, through president, license cionthe cia cancelled. Twarire kiuthi upya, twarire mantu jau ringi upya, nikenda Amiru bakona license, na Asomalia bakona license, nontu thoko ii ni party ili, ni ya Asomalia na ni ya Amiru. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.